Ka dong bene nongo dong lokki me agikki kwede. Apwoyo lawiny radio, program mewa en ma wan acoyo ni lok me dwoko yen macon ni tye. Gi bene lanyut ma tin ka in icito i pong dwongo Chief Justice opito tido, jo mukene gupito beo, ok. Jo mukene gupito muvule. So program tye me neno ne kadi coc wa eni adek i kom apar me roco paco eni pole weng a ki yadi macon ma yam tye ka rweny oko ni. Program meno tye maber. Gin me aryo me agiki ne ene ni yat ka ipito ka igwoko maber bigwoki i anyim. Ok. Pien pol jo mukene gin gitamo ni, 'Oo, yat rii, yat rii. Tye proverb moni kany kong akwano ki leb munu. Jo me Grik yam gucoyo wa yam wa con. Akwano ki leb munu ka dong wagonyo ki leb Acholi ba. Gicoyo ni a society grow that in a, a society grows great when old men plant trees whose shade they know they shall never sit in. Wek dong agony ki leb aculi ba, ni kaka dongo nyo kaka yile malo ki kero matek ka ludito paco gupito yen kun gingeyo atir ni kare mukene gin pe giromo bedo i te tibone. That is the mentality ma myero wan wacit kwede pien pol dano giwaco ni ah acamo awene, acamo awene, acamo awene. Ci dong acamo awene moni ma in icamo kombeddi ngat moni yam onongo pe otimo con. So wadonyo i lok me pito yen bikonyowa, kelo cene jabowa, gwoko kabedo murumowa, lok me wilo fertilizer gibedo pe pien nongo gini tye ka kelo jami mukane ma tye wa pinyi weng. Pit yen kelo adwogine, adwogine ber. Pwoyo. Kakare. Now, la, lapwony madit. Yes, I'm for. Peny bene dong ocako bedo tye ni ah, obicakke nini, kibiyero lutino nini ka dong ocako cul Apwoyo, yub me dero apwoyo, kwan. apwoyo tutwal ladit, ladit Alexander. Apwoyo bene wun jo ma wugoyo cim i redio ki dwonwu ka wawinyo, wawinyo ni wun ma wuloko ni weng bulu ma awobe. Winyone mit ka ce ogoyo cim dok bene wutye ka pwoyo gin ma wan watye ka lokone. Man miniwa yomcwiny ni anyim pa Acholi twero bedo tye pien gin ma wun wutye ka dok iye-ni kit wutye ka lok kwede tamwu pe pat ki mwa ci amito pwoyowu apwoya. Dong tye ladit acel ma owaco ni openyo ni dero kwan mono dong ocakkeo lutinone gibikwanyo nining? Ladit amito waco ni dero kwan ocakke. Ento cakke-ni mucakke-ni pud ocakke me yenyo limme ki bot Acholi, me yenyo limme ki ka ma waromo nongone iye, ento tutwalle bot Acholi. Ka dong weke i mwaka manyen, wacako miyo school fees nyo cene ma romo konyo school fees ki lutino. Watye ka targeting nyo watye ka neno ni omyero wacak ki kilac acel me senior. Ento i anyim ka inen wan Acholi eni weng wacako juko cene. Wan omyero ni mic me lim eni ocakke wa i kilac abic me praimari, kilac abic me praimari ocit kwede wa i univaciti. Ento man biluko kit ma nongo wan Acholi wacako kwede ripo cingwa me nongo lim wek scholarship eni obed matwal pien pud dong watye i peko ni eni pe wangeyo awer ma peko bigik ni Acholi man dong Acholi weng bedo ki kero me culo school fees kita gimito ni enoni romo tero kare ci wamito ni scholarship eni obed to kong pi kare malac ma nongo wakonyo ki lutino Acholi ma waneno ni wigi tiyo, waneno bene ni kitgi kwiri, dok bene waneno ni lunyodogi pe tye ki kero me wek gin gubed i cukul. Ci dong amito jingo cwiny in lanyodo ma ipenyo ni gin dong ocakke, ocakke awene, lutinowu kono romo bino ni wan aye bedo ka dwogo i radio station me bedo ka tito itwu ka ma wao iye. Ki bene wa itemo yelle adada me bino ka limo wun i kin paco. Maybe i sub county wu nyo i parish wu wek wa loko wunu kacel wa nongo kit yo me rayo cene ki botwa matidi ma imiyo ni oba konyo me weko lim obed tye me culo lutino i gang kwan. Ci dong amiti ajing cwiny dano ducu ni gin-ni waromo timo ne ma bene peya walego cene ki bot ngati pien lutino wa mogo ma tiyo kany ki mogo ma tye woko be dong gucako olo miyo gin mo i te gica me dero kwan. Ento wamiti ngat acel acel oyelle me timo bene gin mo. Pe dong nia jo ma tiyo keken aye omyero omi. Nyo ngati moni ma gwoko tye ki dyel-li kene omyero omi ku wan eni weng. Ka in pe itimo, ci anga ma myero otim? Wek owiny Lubanga bene waco ni, Ka pe in, ci anga? Ci an alego ni dano weng olo gujenye bene ni giromo timo gin mo i lok kom dero kwan eni. Apwoyo tutwal. Apwoyo winyowa. Kakare, ka wakelo yub man i agikki, wek bene awiny ki bot in, Ladit Ambassador, wek bene wadol doge. Ber apwoyo tutwal. Mukwongo, dano ducu ma guloko giwaco ni acakki me wotwa manyen en aye loko kitwa, kitwa ma oballe, ma orocce, ma otop woko. Ci dong loko kitwa ni jami aryo pire tek. Mukwongo, pwonnye, pwonyo dano wek guniang ni man pe kitwa, kitwa onongo tye mapat. Ki me aryo, cik ni yam con onongo wadoro paco ki pwonnye kacel ki cik. En aye oweko i kin jami ma dong watimo, en aye kelo cik pa kaka. Ma dong kobedo cik-ki waco ni, Mat alany nongo ituro cik, rumo wi ngatti mo i wanga yo nongo ituro cik ma pwodde tye, ye ni lutino matino gubin i dye kalli i lyel malyet nongo ituro cik nyo ni disco kituk i gang lyel nongo ituro cik ducu kicako ikwalo kwo kono icito itengo nyim pa lawoti kono icito iyabo dero ituro cik. ma pwodde tye ma ducu kicano dong ki kore ki kore ma tye kany kare pe me wacce ki kore ki kore ento tye ma wabitiyo kwede ci dong myero wati ki pwonyo dano, pwonyo lutino, pwonyo jo madongo ki wati ki cik. Me aryo ma mako dero kwan mere me medo wiye macek keken ni pi mwaka manyen-ni ene-ni wabipwodo mere bute mo matidi keken ma i leb munu kiwaco ni obedo macalo pilot project me neno ni tiyo nining, ariya tye ka kwene, ngo ma omyero wayubi. Ci dong i mwaka en man ma bino-ni wabikwanyo kit ma ladit-ti owaco-ni jo mogo manok Pe madwong, pien olim peya tye i rwom meno ni jo mogo manok ma gupenye i mwaka-ni i praimari abiro me cito i cinia wan, wek kong wanen mere kit ma jami woto kwede, wawoto ki rayo ki lim. Ka dong i mwaka ma dong lubo, dong walaco wek obedo madidit, ci dong dano myero gunge ni wabicako i mwaka ma bino, en nongo wapwodo bute mo matidi keken kong me neno ni pii-ni mono tye nining. Eyo, ki bene. Watye dong ki Selection Committee, jo ma gibikemme ki lok me cwalo ngec bot dano, nongo nying lutino, yeko jami ki kore ki kore, neno kit me pimone ni man kite tye nining, mak cine tye nining, ma i leb moni kilwongo ni Selection Committee. Ma lapwony madit-ti, lapwony Phil Lanyero Ojok kacel ki lapwony madit Professor Lonzi Ojok gin aye gitye ka doro dul eno-ni. Gucako dong tic, ngec bikato woko. Ladit-ti en ma tye i ngeta ni, Lapwony David oneno oto, en tye ka doro yub me keto dero kwan ki petene i tic. Ma en tye ka doro dul eno-ni kacel ki omin ma kilwongo ni Michael Odong, en bedo loka nam. Ee, ci meno awaco ni myero ami macalo ngec. Ki dong me agikki mere me waco kuman ni, Nen ba, ka ma watye iye-ni pe ka maber. Ento ka wapyem, waniang ni pe watye ka maber, man pe ka ma Acholi omyero obed iye, man pe kitwa, man pe awaka pa Acholi, man kelo lewic ki cac i kom Acholi, pe wabiluleyo maber pa wegiwa ki kwariwa, ci twere ka wateno kwot-ti me kelo alokaloka. En aye gin ma roco paco tye ka tic iye eno. Myero waten kwot ci twere. An apwoyo. Ber, pwoyo tutwal. Meno obedo ladit Ambassador Dokta Olara Otuno. Ki dong me gikku, wek ami kare bot Chief Justice me waco bene lok ma mege ma agikki. Ber, an apwoyo. Apwoyo jo ma gumiyo tam, gumiyo lagam ma meggi. Polle obedo miyo tam pe obedo peny. Tye jami aryo keken ma amito wacone. Lok me dero kwan ki dong ngat mo oloko lok kom wer ma kiwero i gang lyel. I lok me kwan, wan weng wangeyo ka kilwongo ni pot dek. Miyowa ni aa acito ka wilo pot dek. Pot dek ma nino ducu tye i gangwa. Mapatte man ma dong bino abina lacen-ni bor ki malakwang. Pot dek bor, pot dek malakwang gimito mada, wan weng wangeyo ma gitedo ma nongo pe otwo mit mada. Iromo bedo ni imaro bor tutwal. Ci iputo aputa ci icamo jiki boo, nyo imaro malakwang tutwal iputo aputa ci icamo jik i malakwang ma pot dek. Ento pot dek boo, pot dek malakwang derone peke. Ka dong komi gut gum ci bedo i adita, mogo bedo i awal kwon nyo latin agulu mo. Ento ka ingwedo angweda, ingwedo bongo angweda ci iweko odongo doko en aye ngo lwo, ngo ma kilwongo ni ngo lwo. Iromo ceko ma iketo wa i dero nyo iketo i dula. Inongo pito dano loyo bongo ma in ingwedo angweda nyo iputo aputa-ni. Rom aroma ki marakwang. Pa marakwang dong bene. Konye tye madit loyo ngo pien ma lakwang ka ingwedo angweda ci iweko odongo kom malakwang ma dong odongo ni pe dong kilwongo ni malakwang kilwongo ni toki dong toki eno toki ticce dit i acel adada ka iceko ma itye kwede pong dwongo yam nyomo dano kulu i kare me kec dano ginyomo ki toki kulu dok bene bedo gin me wat madit adada. Dong, i lok me tero kwan, lok me alip acel-li, wan, wan, wan pud watye ka ngwedo boo, watye ka ngwedo malakwang, pe watye ka putone. Pien pur ma wan watye iye kombeddi-ni, puro coya, apuro sunflower, apuro pama, ka inongo alip miya abic, En kite dano nongo nino ducu ni ka inongo alip me abiro, acwali boko inyi ywekki orom wa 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 i kulu Nail dog pa kwac ka cani. Ni dong inongo lwak lim adada. Alip me abiro keken. I lobo ma wan wabiwoto i mwaka manyen dong ma loyo man dok kombeddi ni koko ma wakok ni walok tamwa kit kwowa ni iye me ao ki i pur me alip me abic, pur me milion acel myero waa ki iye. Myero wacit i pur ma nongo ka kome kec ci nongo milion abic ma waco ni tin obedo marac adada nongo inongo milion abic pien aromo nongo milion apar en aye kawa mwany. Nen waloko pire an awaco ni Kowa ni wapito yen i yo aryo, yen man ma me gedo baro doko timba nyo yen man ma kiyubo ki kom ma wabedo iye ma neno mitte-ni ki yen ma kicamo acama. Pe tye ka mo i Acholi ma mwany pe dongo iye. Pe tye ka mo i Acholi ma labolo pe dongo iye. Tekke ka labolo dongo gangwu, ci mwany dong dongo gangwu. Pien labolo konyo en, en yweyo ki te labolo. Wek kadi ka ceng dong ryeny nining, nongo mwany tye. Ci ka Acholi ma kombeddi-ni nongo alip miya abic, alip miya adek mwaka ki mwaka, romo mino ciling alip acel pi ngat acel acel ma i gange. Kadi nongo milion abic kono. Ka iwaco ni kimi alip acel, ci ka Acholi ma waloko tamwa wadok i Acholi macon, ci gin guwaco ni ento olaro tung gin kome nongo winy doro gin cayowa mada ni amiye alip acel pien nongo dong i gangi nongo milion abic, nongo milion abiro, milion apar. Ningo ni an kulu an eh wod aterija, an wod aterija ni ami ciling alip acel jali pe dok otam ni an ape ki lutoka en iloyo an. Ci wod twon tuki kwanyo alip miya acel. Eno ni nongo dong dero kwan pa Acholi oa ki i awal kwon ocito ki i dero jak. Ci lok me kwan i Acholi kit ma wacako wacone kwede i distrik acel acel wamito wabed ki cukul ma nongo tek calo Namagonga timme. Cukul matek calo Kisubi timme, calo Ntare timme. Tekke ka wan wan ma nongo lim tye i cing dano, waketo ma pyem. An angeyo ni timme. Eh, angeyo ni timme. Ci dong, i lok me kwan eno ni, wacako dong neno me a ki Marakwang, ki puto marakwang nyo puto boo. Wangwere angwera keken ento dong wawek odong wek dong kikwany ngor aye, kikwany toka aye. En aye waeko ki lok me pama wacito i mwany. Jami ma tugi kelo alokaloka i kwowa con ci enoni wabiloko matut nino mukene. Omera mo owaco lok kom lyel dong kigoyo gita kombeddi ni wer wer kwa wer ma dong pe wer lyel wer pa cwiny ma cwiny wero me lyel weng wer mapek matut ma ka iwero ko dong ma imyelo ko ci cwinyi a reko ki i kom to ma in munonge-ni. Ee, ludo awor tugi a ki i komi, imyelo matek, idonyo matut, ikok matek, ipako denoni kit ma imaro kwede. I nino mo an awaco bot lawer muywek, dano ma kati ki wer muywek, Obol Simple Man, an awaco ni, Pingo wun pe wugoyo wer lyel? I guciwu ma wun wugoyo en-ni, gulle bene romo dongone en ki macin lok mo peke. Ento wer lyel tye kun dong ibed doko ki ludito. Awacci bene ni yeny wer pa Kilipa pien Kilipa yam goyo wer lyel loko cano goyo wer lyel keken cawa acel kato. Kun dok bino i apiki, bino i ogodo. Bin larakaraka, bin lakubukubu, bin i wer bwola. Pingo pe wunong eni ci wucak goyone ki acel acel ki acel acel? Ka an dong atye dong ki lyel i gangwa, pien lyel obibedo i gang ka dano weng, ee, an dong aketo en man wer me lyel-li dong dano myero nongo tyene tye. Eni romo timme. Man koko ma dong atamo ni awac ki luwer ma i Acholi weng ni, Wun wuromo cako goyo wer lyel ma nongo dano en aye kiketo, pe dok kiketo gita, pe kiketo en mogo ni wer mogo ma nongo dong pe rwatte ki lok me lyel. Ee, ne, ne amari mada, amari mada pe kiromo waco lok me wer me lyel. Ci atamo ni awac eno ni apwoyo ngat mukelo lok eni. Wan wapwoyo tutwal, anwoyo dog ruu piny ki luwutu mukene weng, radio station ma tye i Acholi. Wun aye dong wunyuto lok man ni katti woko loyo pol dano weng. Pien ni ka walegowu, wuneko program mukene ma onongo dong wuketo me neko program pe gin matidi, ni ka lok me roco paco waminowu cawa. Man ni ka ngate pe odyere ki cwinye ni an myero akatti woko, ka pe an ci anga, ci nongo pe timme. Ci myero apwowu gin ma wun wutye ka timone ni wuteno kwot. ki litino acwele mua woko, gua ko malo dong me lweny i kom to paco-ni, wuteno kwot kitgi maber, Lubanga myero odwok ki wun pwoc madit adada. Ma pud pe etyeko ladit Chief Justice, Lapwony Ogal oloko lok ma pire tek tutwal i lok kom mwoc. Amyero ni ipwony dano kong i kine ka dakika aryo lok kom mwoc. Mwoc ma megi nyo mwoc me kakani. Watye ki lutino mapol ma pe ngeyo wa kakane mwoco ngo. Enoni obedo gin ma pire tek mada pien ni konyo matek mada ka in gin mo otime i komi ci imwoc wek inong omero bene wa u eni dok mwoco ki wa man dok ee ma kadi yo mere gin mo otime ci wa ya man dong tye amwoco otiga iye apwoto iye man dong wod obiya dong. Mwoc en aye nyuto in anga. In ia kwene? En aye pen in neno. Mwoci dong gin mo ma pire tek adada. Dog kaka acel acel tye ki mwocgi. Dog kaka acel acel bene tye ki lee ma gin ka gimwoco gimwoco ki nying lee moni. Mono lwongo totem. Got dok bedo dog ker mono aye, ento me kaka tye pat. Wan ka wamwoco calo an, an lapatongo, ka wamwoco mwoc me patongo, ci amwoco amyel, got amyel. Ci awaco ni, Amyel lungori moru ita. Ci ingeyo ni man latin pa Eh, tek tek iwaco ni, Amyel lungori moru ita. Eh, moru ita ni, kor ma jong lwongo got amyel ni moru ita. Moru. ni got. Ita ni muyito got muyito malo eh, moro ita eh. Tek tekke ka iwinyo kit eno ni ah, ka ka iwinyo wod jo lapono waco ni lapono moro hette ci ingeyo ni man latin lira eh, ki kabedo acel acel meno meno gwong nyo mwoc pa ker mo ni nyo jo mo ni ento i dog kaka acel acel calo an mega pa tongo kal Me dong kaka ma tye i patong, wan wamwoco orudi, lee-wa ma wan wamwoco orudi, ee, mono lwongo ni wolf, wamwoco orudi iye, ci wawaco ni camajir. Camajir te lokke ni wan dano bino donyo botwa, pe waryemo dano, ci wacamo idonyo naka Idoko kaka ko. Idoko ma in dong itwon bene idoko kaka, tye mapol mada, ee, kwidi wang wol, pien kiwaco ni orudi. pe camo cogo, lee ma pe camo cogo, ento kwanyo ringo keken ci weko cogo. Lee ma laciga mada mito ka ringo, waco bene ni ka gwokke jeng dudi i kom yat pien ni ka orudi en yenyo ka ka ma ringo dit iye pwol ci waco ni wamwony ni jeng dudi i kom yat ka pe jengo dudi i kom yat orudi kwanyo dudi meno mwoc ma megwa eno kaka mukene bene tye angeyo bobi pa idwe bene gimwoco orudi gule I lira pa lwor gimwoco orudi. Kaka me para bongo kwong, camo kwong, gimwoco orudi bene. Tye kaka mapol. Ci eno ni mono lwongo ni identity. Te kare amwoco ni orudi ni orudi, orudi nyo ka gin mo otimo ma gicako lweny i koma, orudi ye kwidi wang wol. Ci awobi ringe oko bene. Ka konyi cut. Lok man ma komi dano okati kwede ni wan wakwanyo mego macalo Acholi lyec. Pe angeyo eno ni pa mwoc wek ilwongo ni ngo pe angeyo nyinge ni ni wan wan lyece an awinyo giwaco ni wan lyece an alyec ko an orudi an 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 pe amwoco lyec pien ni Alama. Eyo ambassador opwonya kome ni lyec Pe ki mwoc pa Acholi, alama mere aye. Dok bene yam onongo con alama pa Acholi onongo tong gweno. Ka gin oweko ka dong ni tong gweno tidi tutwal Acholi kwo cako bedo ki gin ma kitingo i cing dano nining. Kiweko ki madi dong. Mwoc gin ma pire kiweko ki madi. Gin ma pire tek adada mwoc. Pien nyuto in anga. Kono an kobedo amwoc coko ci dok ngat ma pe angeyo. Watti nonge obedo cut. Cawa nongo cut. Cawa nongo cut. Ka lweny bene ci bino, en pe penyo ni lweny ocakke nining. Tuk idonyo i lweny me konyo kori. Apwoyo. Ber. Lawiny radio wa o i agikki obedo mamit tutwal. Lok me pwony madit tutwal mua ki bot ladit Chief Justice Alphonse Owiny Lolo. Wabedo ki Ambassador Dokta Olara Otuno, wabedo ki Dokta David Onen ma tye ka doro lok me dero kwan, wabedo bene ki ladit Langol Dickens ma en tye ka neno lok me pito yen ki lapwony madit Olwedo Ogal ma en bene tye ka tute matek mada pi neno ni leb Luo Acholi ki roco obedo kit ma myero gubed kwede kikome. Eni weng obedo ludito ma tye ka tute matek pi neno ni kiroco paco. Ma lubbe ki mok ma obedo tye i gure me pong dwong i Radio Rupiny nyo Alexander Okidi abedo ka doro yub man. Itye ka winyo 45.7 Radio Rupiny ma luo kikome wun wan, wan wun. From the brewmasters of Nile Special, an award-winning Ugandan stout is born. Nile Special Stout. Dark beer with a smooth flavor. Its roasted aroma giving it a distinct taste.